Juegos que pasaron de moda. Perdón, juegos que pasaron de moda y todos odiaban. Mario Kart. El jueguito que tenía muchas trampas. Todos los odiaban. Los llevé a jugar muchos youtubers como Flo, creo. Y no me acuerdo quién más. Pero todos lo odiaban. Yo llegué a jugarlo un día. Bueno, muchos años. Y no podía pasármelo. Y seguro muchos youtubers ya lo han jugado y lo han odiado. Si ven este video, confírmenme por los comentarios si uno jugó ese juego, Mario Kart. Y confírmenme si lo jugó y lo odió con toda su vida y su corazón.